Sabihin ko lang na mo sa inyong happy trip na lang. Maganda sana ang iyong pagbiyahe pagpa-uwi sa States. Ganda lang. Hindi tayo ma-express. Alehas kit Micho, kasi sa imo ko nagmana. Tubig-lit. Walang tao lang yun, gawas na lang. Kaya Direct naman kita-kita. Her lips are warm while yours are cold. Please release me, my little girl. I don't love you anymore. To wish our lives would be. Please release me and please release me and short lang ha, ayaw. Ay, hindi man kasi Clemencia, no? Sorry lang. Daghang salamat niya imo kami di atagan og panahon nga maka-ready sa imong birthday. Wala man si Tia Imin mo dito. Last year, wala man po siya last year. Siya untay sulti dire pero Wala man, ikaw na lang. maling na wala man siya. Ako na lang napilitan na dyan ko. Kita-kita naman. Salamat din sa imong birthday nga ikaw tagaan mag-abas ko sa mong lawas o taas pang kinabuhay. Salamat. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Kiss nanay. Kiss! Check ka dito, dali. Ibigay mo yung ligo pa, uy.